Hun khat lai-in haksatna tampi ka thuak hangin ah Pasian tuate khempeuh hong zawhpih in, hici ciang dinmun ah hong koih in, lungdam thu ko lo thei lo dinmun ah hong koih manin zong nakpi takin lungdam ing in, tua ciang kam ngen pen kitukat ngawp ding, kam ngen zong siam lo kei ciang a, in tua dan, hih dan teng ka muh ciangin ah pen hih thunget la kei, hih lungdam ko kei leng pen kei a dingin ah haksatna tampi hong tung kha ding hi, ci khat ka lungsim ah hong kilo mahmah hi manin Topa tungah zong tua ka lungdamna lian semsem mah. In tua ciangin ah hih mite bangin ah pilna siamna ka neih loh hangin ah a si dikim lai ci mai ni, lungkhamna haksatna ka tuakna khempeuh lak pan Topa in hong honkhia in ah, hih bawtte, Sia Thang kiangah ka gen ni a zan ciangin ah ka mang sungah pen puan hong kisilhsak le ni a mailamah thungetsak dingin ah, hih thungetna dan khat om in, tua a mailamah thungetsak ding hong pai in ci-in, kei tangguak a om kim lai pen puan hong kisilhsak in, tua ciangin ah tua banah bawtte khensat ni maw, bawtte khensat ni ciangin ah a lamdang takin ah tua dan ah mang mah mu zel le. Kei pen Pasian in ka lampi ding mang mah in hong hilh zel ka kisa a, nakpi takin ka lungdam in, tua ni, tua zan in ah pen sihna zatang hong kipiak hangin nuntakna zatang hong kipia leuleu. Tua pen kei lamdang sa mahmah a. Tua pen kei Pasian a ding ka kipiak zawh loh hangin Pasian in kei bang leltak mah a cinna khat zong nei lo, hoihna khat zong nei het lo. Tua ama hoihna tawh tuamin hih ci bangin ah ama biakpiakna hunte ama tungah lungdam ko thei ding dinmun ah hong koih manin nakpi takin ka lungdam hi. In tua ciang deng ciang hia Siama Lian nu le hia Nu Nuam in la saksak le maw, a hiang Lai Siangtho, tuate hangin Lai Siangtho mun nih kong sim nuam a. Ezekiel a lian 16 a neu 8. Nang kong muh khak kik ciangin pasal nei thei ding hun na hi ta hi. Na pumguak in a om kim lai ka puan tawh kong khuh a, na zumhuaina teng hong selsak in, tenpih dingin kam kong ciam hi. Kong kamciamna tangtungsak in nang pen keima a nong suak hi, Topa Pasian in ci hi, ci. Hih pen ka lungsim sungah hong kilo pah e maw, tua ka mang a ka muh ciangin ah, tua ciangin ah hih khat hong sim leuleu leng. Late nambat 103, tang 1 pan tang 5 maw. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi, ci mah. Hih ka deihna khat ah pen, hih lungdam kohna nei kei leng pen kei zong tua deng a kong gen dan mah bangin ah, tua dan lungsim hong suak zel ci ni. In hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak in, itna le hehpihna tampi hong pia in, muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko ing. In haksatnate hong nawk ciangin ka ta aw lau kei in, hong ci in, nang tawh kong omkhawm den hi, ci mah. Tuate mahmah zong ka lungsim ah hong suak den in, tua ciangin ah hih vai khempeuh hong pian thei, lungdam ko ding cih ka gel ciangin ah, ken kuamah zong sang lo, ci mai ni, kuamah zong san sawm lo in, nial cih takin nial in, ahi hangin ah nial zo lo in ah, tua ma hong pangte tungah zong nakpi takin lungdam ing. A min bel gen dah ning, a min gen dih uh lo hon khat zong om ai ciam a, in tua hong ip bawl mai ning ei. Topa in a za tampi nan thuk kiksak ta hen. Ka lungdam mahmah e, tun Siama Lian Nu in a la hong saksak le maw, tua khit ciang pi in kam hong ngen khit ciang nuam in a saksak le ci. Kei hun ta za hi, lungdam mahmah e. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ing ei. Lungdam ing cih dih lo ngal bang mah thei khang. Ko kuan bel al bang dah le nunlam kum khawng bang cih mah bang. Tua teng ka thuak uh hangin cian huai ning tua ciang hong vaihawm pen lungdam mahmah. Bangmah ka vaihawmpih theih lo hang aman hong vaihawm in ah. Khatvei le ka lungdam ve, khatvei le ka khasiat tung. Ka om dan ding hong thei zo lo zan ni zan. Tu dan. Yong ka om dan ding thei lo thei tawh tawh ve na ka om. A hiang cian huai nun bel hong it mahmah, hong ngai mahmah. Na khempeuh, ka sapna khempeuh zong hong pia in ah, ka duhduh zong hong leisak. Tua zong ka lungkim, lungdam napi in om thei vet lo maw. Hong sei siam un ah kei lungdam ko ni cia. Innkuan kim hi leu eh, di vet cih peuhpeuh ngaihsun. Tuzan zong kei i mu ven lo. Zan i zan a kipan, zan i zan bang, kua bang le liang sang nu sang di lian khiat pai di cih bekbek ngaihsun. Topa i bang liang a kei i om di maw ci ci. Ahi zongin ah ka mawng pen na tua ci ngaihsun ken ci a man hong heh nemnem zong kei ka lungdam mahmah maw. A hiang a kei suak zo lo cin ka kingpih khuate zong kingaihsun lam a, tua teng kawmkal ah tun lungdam ko leuleu a, ka lungdam ko ciang na ka tute tawh nuamtakin om ding ci napi ing hanciamciam maitai zo lo maw. Ahi zong kuamah takin sei siam un la mailam hun ah ka tute tawh cidam khawm a, Pasian phat khawm a, kom na dim mahmah thungetna neihpih un la, Sianhuai nu zong tu ciangciang in ah, kei thang in ah amah, amah ngawk zawh ngenngen mah bangin, a lam ah kipia zaw in ah, aman suak thei zaw ci ding hiam, kei pen tua dan a na om ding lo hi. Kizo in hong ci ci in ah, piang sei in la hi nawn lo ci napi in kei kizo sei mahmah lo maw. In ah kawm ah ken a nopna ngam tung cia hi bang kawm mahmah ci ci mai a maw. Ka teng sei siam un a lungdam mahmah ngei, ka innkuan vua cidam a, Pasian phat a ka tute tawh kom na dideng ciang thungetna ngetsak leu cin ut ding ei, ka lungdam tua teng ngen ning. Kam ngen ding cin ang ka khasiat tung zaw maw. Ngen siam maw. Deng ciang hiah an nek ciang maw, i inn pualam pan kila le ci uh in, tanuten maw, in tua ngen kik hi ing in ah, tua ciang, deng a ngen mah bangin thungetna hel ni pen ken mangngilh. Mipi mai zong ding ngei lo cia mangngilh zel, tu zel ding zel cih dan hi mai lo dia. In thungetna hel ding na pen i Pasian thu sung mahmah ka hat zawh na ding uh maw. Pasian mah nambat khatna ka koih zawh na ding uh hi in, tua ciang naupangte zong sangkah ta ding uh ahih manin ah, Pasian in pilna siamna piaksak ngiat na ding. I ken lai zong hilh thei lo ci mai ni kei. I bang cia lai hilh ding ci leng zong i thadah mai e maw. I thadah mai e ciang a tua Pasian pilna siamna hong piaksak ngiat na ding le i ka kha gal lo ding zong tampi tak om lai in tuate mahmah ka zawh ngiat na ding tua thungetna phawk ko maw. In ka lungdam e le. Bangkim a hoih vak cih tawh hong sa ning. Thupinate, honhuainate, thupinate. Sut suah hi lo, gen suah hi lo, vualzawlna kim tawh hong vuk hi. Topa min ngai phat zel ning e, Topa min ngai. Topa min thangah ta hen. Amazon Business can steer us toward more sustainable products. So simple. Sustainability. Halleluiah. Tuni hih ci banga lungdam ko pawi a hong kihel a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah ka lungdam mahmah in ah, dang a pi ngen takin dahna kawmkal hi a, leitung mit tawh en leng dahna vive hi hang in ah, kha mit tawh ka et ciangin ah Topa hong ompihna hi ci-in Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Halleluiah. I thungetna hong dawng i biak Jesu minthanna hi ta hen. Leitung i cih pen kikhenna ngam hi in ah, a palian i theihsa mah bang nusia in ah, hong nutsiat ciangin ah ka dip hukua in ah, kei bang ka lunghimawh maw, ka ngen loh hang ka lunghimawh in ah, a han tan dih banga a nuvung kiangah bang ci ka hiam cih leh, a kiteel cianga tua, tu-in ah a hanna maw, tua lai na hih in bang i zong pai nuam veve ni teh ci-in ah, kei ci le sa mit tawh ka hih ciangin ah ka ci hi in ah, a nai pen ding pai pai nuam ding hei hih ciang cia, ken zong ka ngen e maw, hi in ah, a hiang in ah Pasian in ah i thungetna, pawlpite in thungetpihna teng dawng in ah tuni in ah a nuvung pen nidang a i theihsa i ve mate, mipi mai zong ding ngei lo a ling kelhkelh pen tuni in ah ko unau lakah hih banga hangsan taka Kha Siangtho in ompih ahih manin tua Pasian tungah lungdam ko ing. Pasian hoihna hi in ah, i ci le sa pan ci leng pen thuak zawh dih lo mate, a hiang i thungetnate Pasian hong dawng takpi in ah, a inn va pai leng zong pen aman hehnem zaw in ah, omdan a khawldan hi lo aman hehnem zaw in ah, tua pen ka ngaihsutsut ciangin ah, ken sunin zanin la veh zo lo in ah, inn pan thu ngetsak in ah, ka hih theih bangin thu ngetsak in, pawlpi mite in thu ngen in, Pasian in i thungetna teng dawngin hih banga thuak siamna teng pia in, nungin tua palian hong nusia zawh nih vei bang a inn vuah i thunget bang lakhin mate, lakhin in ah, tun hih banga hong hih lailai ciangin ah ka lungdam mahmah in ah, Pasian lo ngal belh ding suan ding om lo hi cih pen tua pen aman zong bang ciang khansa in ah, Lai Siangtho ah tangahte pa ka hi, meingongte pa ka hi a cihna pen hih munah hong kimu takpi in ah, tu nidang in ah kei pen ka pasal pen Malaysia a pai in ah, a si zong hi lo in ah, lungleng in khuangai in ah kap in ah, i biakinn ah nitak simin lo kuan ka ciah ciah ka tate ka pui ma in ah biakinn paito in ah, kingin ni simin pai in ah lamtual ah kei pai masa in ah, i a livai masa ka hi ve, khitui luang a kap in ah tua pen ka ngaihsut ciangin ah, i ka lungsim ah bang om hiam cih leh, a dang ah zong ka lungleng lo in ah, hih lungdam bawl kum thak cih khawng hong tung leh ka lungleng mahmah in ah, i ken tua bang ngaihsun ka hiam ka cih leh, kei ka pasal a si zong hi lo a, lai zong hong khak zel, tuhun bang a hong kihona zong om lo maw, lai hong khak zel, sum zong pek khat pek ning khak zel a, a si lah hi lo a, a site, i meingongte hehpihhuai tak e ci-in ah, meingongte hehpihhuai sakna Pasian ka lungtang ah nguan in ah, Malaysia pai in ah, Malaysia ka tun khit ciang, US ka tun ciang zong ka nasep masak penpen meingong teng, i bang ci a cihtak lo hang, letsong maw, pek khat pek nih ka khua vuah ei pawlpite ka piak masak penpen, an pal ah ka piak masak penpen hi a. Tua dinmun pen tu laitakin ah ka sanggamnu hi a, Nu Vung in hong sin mah ta leh Pasian in ompih in ah thuak siamnate pia in ah, ken dong zelna bang hiam ka dot ciangin ah, i bang ci-in ah ihmu thei hia ci leh, ihmu thei mah ci leh, a ihmut theih loh ding khawng lau in ah, tua ciang a han na pai zel hia ci leng kei ka pai, ka lungsim ah zong om kei hong ci-in ah, aw hoih ve leh ci-in ah, Pasian in ah ompih taktak ei maw ci-in ah ka ciah ciangin ah kikum in ah, Pasian in ah hih bangin ah, i leitung ah pen, ei pen innkuan ah i om ciang Pasian thu zong kiphawk lo zaw in ah, hih bangin tanga a meingong ah i om ciang Pasian nusia lo in ah, tun pen ko innkuan a dingin ah kha lam mit pan en leng en pen ang suang maw. Ina hih bangah kha lam ang tainate ka lungdam mahmah in ah tua bangin hong tai lo in han khawng pai in hong kapkap le pen ei cih theih lah om lo in ah hih bangah omnate lungdam mahmah ing. Tua lungdam ko ngiat ing Pasian tungah hih bangah i thungetna hong dawng Sia Nawite unau hih bangah a nu ta teng angvan i biak Jesu in minthanna hi ta hen. Nidang ciang zong Pasian hih mah bangah angvanna ni khat ni ciang mipil misiam suak a hih phung sung nam sungah zong ko i bangkua sungah zong Pa Deih Mang cih dan le i a suan a khak mawte a khang uh ah hih Jesu Pasian khat mangngilh lo a i pilna a zong dot pen muan pen ding tangah banga Pasian hong nusia lo a a nisima a tai tawntung a kul a tun dong a tai dingin a taten kuan Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdamna tua teng ngen ing. I kizang thei maw? Topa minthanna tang ta hen. Tuni, hello, kizang thei sam maw? Tuni i thungetna Topa nong dawng in ah, pawlpite zong a kuamah peuh, siate zongin, pawlpi sungah zongin, cidamna hong pia Topa minthanna tang ta hen. Tua khit ciangin ah, melthei tanau hong pai thei teng ding sin ua, Pu Kangte pawl hong pai hia le, Pa Khualte hong pai teng ding maw le, ko pawl lo pan hong pai teng ding dih maw le. Lungdam mahmah ei, nong pai thei uh. A dangte zong inn nuai pawlkhat na sem in om bakin lungdam ei len cu maw le. Mihing pen leitung i dam sungin ah, i nop ni-in ah u le nau kisam in ah, i dah ni-in zong u le nau kisam hi ve. Khat nguak kinungta thei lo ahih manin tuni-in hong pai liailiai manin ah Topan a thakin note thupha hong piaksak ta hen. Tua tungziah Haute innkuan zong tung thakin lungdam mahmah hi hang, i thungetna Topan hong dawng in ah. Tuimangte pen tu laitakin ah Malaysia 400 val om ci bang maw? Refugee ngak bekbek, Delhi ah bel 10 val om in ah, Thai ah bel innkuan khat om lai. Tua in ah i thunget ding pen tam mahmah lai hi in ah, Topan i thungetna hong dawng zel a men Topa minthanna tang ta hen. Hih banga ka ngaih gimna a om ciangin ah, thep loh, bawl loh, phamawh ding pawlkhat om ahih manin tuate ka sai in ah, ngante, i Niangtawngpa le Niangsanpa nong vaihawm in ah, amau nih nong ngo in ah, a sa teng biakinn ah hong koih in, tuni-in tanu teng le meltheih tengin hong bawlsak in ah, Za Ngang Thang in zong hu in ah hong tung baih peuhmah in ah, nak takpi lungdam ung. Vaihawm, i vaihawm hangin hong hu hong panpih om kei le kin ni thei tuan lo ding ahih manin ah, nak takpi in lungdam ung. Tua ciang pawlpite in zong lungdam kohna hih bangin ei ciangin ah, hong letkhan om kei le zong pawlpi thu ahi lel ahi ve, hong letkhan thei a, hong zatsak zong nak takpi in pawlpi tungah lungdam mahmah ing ci lungdamna thu hong ko ing. Tua ciang hong hu hong panpihte zong, Sia Nuai Nun report kei ni, zasak kei ni ci-in amau sucim om bakin tua bel amah mang pah ning ei le. Mate, tua i ngen ciang pawlkhat a pang zo lote kisungsa thei ahih ciang a ngen lo hoih zaw ciam maw man. Tua in ah ei hong pangte sungah ei le kitheih din tua i lungsim sa ciamteh ni ci ngaihsun phot ung. Topa minthanna tang ta hen. Deng ciang la na kinging khawl un la, kei a pen tui vat tim hi pah phot e. Maw, tua ciang Lai Siangtho zong bawngnawi le khuaizu luan na ngam hi pah kei a pen maw. Tua hong sem masa ning ei. Ken thubulphuh nei den e. Thunget hi ta leh, innlopna hi ta leh, lungdam ko hi ta leh, ken thubulphuh lai le tui vat tim. Tua ciang Lai Siangtho ei leh, Gamlak Vakna lian 14, neu 8na, tua hong sim masa ning ei le. Hih pen Sia Thang in zong na sermon sak in ah, ka Jubilee tung in ah nak takpi in lungdam ing. Gamlak Vakna lian 14 a neu 8-na ah, hih pen ka bulphuhna sawt mahmah in ah, Niangtawngpa 2008 a pai ma, 2000 kum a pai ma pek khat bulphuh in ah, tua leh thunget ciangah Israel lam khut nga dih in ah, zia lamah bok dia, tua khawngah ka bawhsaksak a ve maw mipi pen. Israel lamah khut nga dingin ah, nitumna lam thupha pia ding. Hih pen Mangte dan le ka vision ahi ve maw. Ka lungsim ah hong suak Pasian hong hilhna. Tua ka Lai Siangtho hong sim ning ei leh. Gamlak Vakna lian 14, a 8-na, eite tungah Topa a lungkim leh bawngnawi le khuaizu luanna, bawngnawi le khuaizu tui banga a luanna hih lei-ah eite hong paipih in, eite tungah tua leitang hong kipia ding hi. Topa phunsan kei un, Topa phunsan kei hamtang un. Amaute pen i zialmang pak ding a, ahih manin tua ngam mite kihta kei un. Topa in minthanna tang ta hen. Hih pen Joshua le Kaleb hi in ah, Mosi in ah Kanaan ngam en dia mihing 10 a sawlte lakah ngiat luh 10 lungkia in ah Joshua le Kaleb in ah amau muan nei ahi ve. Muan nei manin tua Kanaan ngam kilut ding hi cih pen a kamciam en, Topa minthanna tang ta hen. Ken zong muan nei ka hi ve, no muan na nei uh hiam? Ken Pasian nak muan mahmah. Nidangah ka ngenngen pen America ngam pai ding, bawngnawi le khuaizu luanna ngamah tung ding ka cihcih pen min ka ngen sim hai hong sa den e. I khut zong nin nawn lo ding. Tui zong mun khat pei leng luang ziahziah ding, mei zong tang ding ka ci leh min na hai man hiam hong ci e pawlkhat ten. A yang Topa in musak ahih man Topa minthanna tang ta hen. Muan nei ka hi ve ken. Joshua le Kaleb in muan nei ahih man tua banga Pasian a muan mana tua bang pau ngam hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua muan manin ah Kanaan ngam pen bawngnawi le khuaizu luanna ngam Topa in puak in ah, tua a um lo mihing 10-te le Israel mihonpihte tung loin naupang hon le Joshua le Kaleb bek tung hi ci Lai Siangtho et ciang maw. Pasian thu zong a umten tung ding, a um lote tung tuan lo ding. Pasian in aana a um lote la tuan lo ahi aw. Um ngamna thupi hi. Tua man Topa minthanna tang ta hen. Ka thungetna Topa lawhcinna hong pia in ah, kei pen ka mote, ka tute, ka tate in ah, ken tua kammal lo khin ka hih ciang nitak sim a bawngnawi le khuaizu pen ne lo a lum ngei lo maw. Tu dong pen ka tun bawngnawi le khuaizu ngen ngen a, ka pumpi in ka zil kei leh Pasian khem dia ciang hoih lo. Cia ken ka tute na ta kei leh ken Sia Nuai nun hong leisak hamtangin tute hong puak zel in ah, ka lupsim ah bawngnawi le khuaizu helsa ka zi order den ka hi maw. Mi kiangah ka tute kiang ka ngiak khol le zong no bawngnawi nei lo maw hi phot e. Bawngnawi nei kei le ngiak lo dih pah kei pen maw. Tua in ah i kam ngen bang Topa in hong piak ciangin i nek kei dei mawh nai ve maw. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi in ah Pasian pen til het lo hi. No na cil bawl luang Pasian in ah a ngamte, a pang ngamte pia ngam hi. Kei bang pen pilna zong nei lo, siamna zong nei lo. Ahi hangah Topa in thupha hong pia in ah, tua dan a mu tinten ka hih manin tuni ciang lungkia nai lo ka hi ve. Tun ka kikholhpih zah khat ve ka paina hi lai-ah Mualbemte kum 80, kum 90 lian Nginphu a kici ka hawh leh, "Pangin aw, tu laitak bang duh pen na hiam?" ka cih leh, "Bangbang leh, ai bangbang hi ta leh, vaimim le nga mah duh pen ing," hong ci in ah. Tua leh, "Koi lai ut pen na hiam?" ci leuleu. Mual bem mah ut lai ing. Aw, hi dan a mihai om lai maw ci ka lungsim khat a meh kei maw. Min ngam hoih mahmah taten puak a hai lai lai hi bang mihing om maw. Hi bangte bel puak kik ni ci ka lungsim khat a meh. Kei bel hi lai ka tu zong ka lungkia nai lo. Khat vei bek ka lungkia lo. Ka lung zong leng lo. A yang i mangin bel khualam am lai sam maw. Tua in ah khat vei Sia Thang in hong hopih in ah, bangci na hiau kam ci, kei damdam ing e ci. No Tedim am lai maw ka ci le he ci. Pasian in Tedim hong mihing om na dia bawl hi kei in ah. A manlang theithei nong kisawi un. Ngan no zong Tedim khawng a ut nawn kei ka ci le hi mah ve hong ci. Tua danin i ngam pen mihing om na dia Pasian a bawl hi lo ai ve. Maw, a bawlna hi leitang hi in ah. Lampi khawng bawl kul lo, khuasung khawng bawl kul lo, mei khawng bawl kul lo, na khempeuh sang khawng bawl kul lo hi lai ah. Mi bawlsa, mipilte bawlsa tua luah lian ding Pasian hong puak pen a lungdam lua kei maw. Topa minthanna tang ta hen. Na lungdam thei kei le bel Topa hong ciahsak de ve. Maw. Tua in man ah lungdam koko ding, lungdam koko ding. Kei pen. Tua in ah, nisim a kei bang pen hi, American ngam a upa teng a kum tam tata phone kan a, a hopih den kai ve. Nuam na sa hiam ci, nuam sa mah ci. Nuam a sa lote ciah un, tua bang mi ngam nong kaisak cia ken a nolh pahpah maw. Tua dan hi. Mi ngam khawng ah, mi nuamsa tak a, meivak zizia lampi hoih mahmah nuamsa lo ci pen khelvai sa mahmah ken maw. Hih bang mi khel om lai maw le ka ci ka. Vai min bang a hong ka duh ci ngen sei nawn lo de maw. I original pen khel de maw. I Pasian zong khel ta, i cian i dang i pu i pa ten dawi choi in ah. Tun ei pen a nungta Pasian biate i man a. I lung zong khel ding, i na nek zong khel ding, i omna zong kikhel ta maw. Tua i man in ah, i lungsim pen sangsak ding e. Tun kei bang citizen ngah ta kai ciang Israel ai ve tun ka masuanpi maw. Israel pai ding. Israel pen leitungah Pasian in nasepna pen ahih ciang Israel mu lo a sia lo ding. Tua khit ciangah ka nupa uh a khualam ciah to ding in ah, hih lam nuntakna tetti pang kawikawi ding cih ka idea hi ve maw. Ken idea nei kawikawi e. Sia Michael in nang bang ci ngaihsun na hia? I dam sungin tua dan ahi ve. Tua ciangah Malaysia khawng kihon ci lah mi kuamah ut khol lo in ah, pai nuam khol lo in tua ciang a pai sunsunte zong Malaysia hong nop mahmah kei, na sepsep hi tawh luai mahmah kici ci in ah pawlkhat hong ciacia. USA a tungsa lungkia bel zong nai kei beng a tuni ciang maw. Am simsim na zong thei khang in ah, hih lai bel na sep na ngam hi in ah, na sem nuam lote bel ciah nuam kha mah inteh, tel ngen leng maw. Ei thu hi lo in na sem lianlian ei cianga, kei bang bel company nga bang a na sem ka tia nuamsa mahmah lele tun zong ka tute, ka tate, ka mote nong pha le sem nuam lai maw. Tua dan hi. Sem ziahziah ding, ne ziahziah ding, zang ziahziah ding ci kei idea hi. Topa minthanna tang ta hen. Ka pa zong kum 70 a sih a pau sei dong na sem hi. Sem nawn ken ti ta leng ka pan ka si zongin na sem ding. Ka sih khit ciang ka kha zong sem lai ding ci lai ka pan maw. Tua in ah amah pen nasep uk mahmah hi in ah, kei zong ka pil lo ka siam lo nasep pen nuamsa mahmah lele maw. Nasep pen ka lungkia ngei lo. Haksa ta le lungkia ngei lo. Baih ta le lungkia ngei lo kei dan pen. Tua ciangin ah Pasian thupha hong piak khat pen, ka monu in an huan in lim le lim kei le ken lim lo ci ngei lo. Kei huan lo ahih ciang kei Mangte dan le kicontrol zo lel maw. Ei le kicontrol kul e. Mote in an huan huan in ah lim le lim kei na, meh huan lim kei na, na buh lim kei cih pen ken cih sawm ngei lo. Hong piak bangbang na di. A lim kei le tawm na di, a lim le tam nek di, kei idea tua hi leuleu. Tua danin ka mote an huan sat peuhmah. Na inn va kong pai uh ciang zong lim na sa hia nong ci nak le lim sa mai hong ci di kai ve. Lim ka sak lo hang maw. Ken khentat zo. An nong piak a lim na sa hia nong ci le lim sa mai hong ci lel dia, ken tua khentat khen zo e. Tua ahih manin ah Pasian thupha hong piak nam ka thi ti tua lungdam hong ko nuam ing. Tua ahih manin America gam pen bangbang le leitung a dingin ah gam thumna a nununna gam hi in ah, hih lai mun ah i pawlpi ahi zong, innkuan ahi zongin ah, i khuasung ahi zong nop i sak kei le bel ei lam pan a kisam hi cih pen i lungsim i kikhel ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah ko innkuan pen Sia Nuai Pak nusiat ciang pen ka lungsim tampi hong om in ah, bangbang le leitung ah pen i belh ding pa sing bang le i belh ding hong kiphuk ta nai cia bangci nuntak ding hiam ci ngaihsun in ah, khangluite in sing vang, ngua vang, sing vang ngua nuam tuam ci ve. Ngua pen a suan peuhmah na en leu cin, a haite in bel mualtung a suan a nan de ve. Ngua suante in mualtung a suan ngei lo. Ngua kisuan ciang a luipang kom singngolpi nuai a ngua kisuan bek ai ve. Tua pen nguang po to takte in tua ngua pen huih in mut lo ding, a lei hoih ding, sa khat a ngua kui tung ding cih. Tua pen a ngimna nei a suan hi in ah, sing vang a ngua nuam tuam cin. Khangluite in thupha piak ciangin ka tu ka ta aw, phuingua ban phung phan la, phuingua ban kui tung in cih tua thupha piakna ve. Tua in ah ka belh Sia Nuai Pak sih tak ciang pen khualam ciah ding maw, kua pawlpi in ko innkuan hong kem zo ding hia, thu nih bek ken thungetna ka pan ahi ve. Pawlpi in hong kem zo kei leh koi lai pawlpi in hong kem zo ding hia cih khawng ken a zong tak ahi ve. A yang Topa'n thupha hong pia in tuni ciangciang siasak lo ven, Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah pawlpi cih pen i nuntakpih ding pawlpi hi in, i sihpih ding pawlpi hi in ah, tua ahih manin ah pawlpi tungah mihing pen a kinga mahmah hi hang. Tua in ah Tuibang lam bang ka sep dan uh pen meigong tagahte om ahih ciang a tuate inn ding pen lamsak, pawlpi lamsak ko. Tua khit ciang a nupite in antang a koih peuhmah pen tuate nesak. Tu dong pen meigong tagah om sunsun pen lungnuam mahmah lel e, Tuimang a maw tel ngen leng. Pawlpi in hoih taka vak, hoih taka hi in panpih, tua pen pawlpi innkuan khat. Tua in ah, tua dan a i kizop ciang a pawl mi zong beltak hong sa, a tuate zong beltak hong sa, en zong hih ciang a en zong ngai, amau zong ngai. Tua ciang pawlpi kikip bek hi in ah, i itna om ding thupi sa ing. Topa'n minthanna tang ta hen. Leitung pen tawmvei nuntak sungin a ki-itna mah thupi sa ing. Dangka hiau ven man, ziang ven man zong ki-itna om kei leh mawkna hi in ah, itna sang bul zaw lo hi cih pen kei bulphuh hi in ah, itna cih pen ka mai itna hi lo in, it khit ciang piakkhia ding, semkhia ding, kinuntakpih ding. Sing vang a ngua nuam tuam a cih ban ah, sing pen, sing nuai a ngua kiphut in ah, kisuan in tua pen hong kui tung to in tua ngua pen a neipa in a deih nei a zang thei. Tua pen sing vang a ngua nuam tuam cih khangluite in tangthu bul a na hoih taka kam kihilhna na nei ahi ve. Tua in ah ei lam bang ah i pute puzu khelh leng, puzu phui samna sungah tua a hel hamtang ahi ve. Ka tu ka ta phuingua bang phung phan la, phuingua bangin kui tung inla, nahtang bangin dawng inla cih phui a samna. Dawi thu hi lo ve aw, puzu khelh ciang a tua inntek a pu pen in a ban a ban a zu tep in thupha pia hi aw, tua pen dawi min kilo kha lo, thupha piakna bekbek ahi ve. Na khansau inla, khansau nading bang pen singngil bangin na nuntakna ngil in cih khawng a laibu ken nei liang a tua khangluite thupha kipiakna. Tua danin tua zah dong a thupha kipia in thupha pen mihing in deih. Tua ahih manin ah mihing pen ei thu bek a kinungta lo in ah hong kem, hong huai, i muan khat om hi. Joshua le Kaleb in Pasian a muan bangin ah eite zong Pasian a muang hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian bek lo in ah i nuntakpih ding pen u le nau pawlpi a kimuang ahi ve. Maw, Pasian kudai ang pai dih lo. I muantak ding u le nau i nei hiam? Pawlpi i nei hiam? Khua le tui i nei hiam? Tua hi bek. Pasian hong pai valval ding a, kei Pasian hing ciang huh ziahziah dih lo. Tua hong huh ding pen u le nau, pawlpite, khua le tuite, lawm le gualte, tuate pen Pasian hong zang thei ve. Tua ahih manin ah Pasian hong zat theih nadingin ah i pumpi le lungsim pen Topa lamah piak kul mahmah hi ci kei ngaihsutna lianpen hi. Tua in ah tu laitak bang pen kei a pen tu laitak Pu Khup i zong ngen zo in ah, pawlpi lian mahmah, pawlpi li pen kidebate-na mangte hi leh kam tuamtuam ken ka ngaih laitak a ve tu laitak maw. Pawlpi ngol mahmah teng tu lai kinak debate mahmah ve. RC te bang tua Advent sumpi a cih pen amah Dimapur a sangkan hopih zelin, tua le Khawmpau Malaysia in a deihtak a vat in ah, tua dan a tua ciang Muslim te le Hindu te kinialna cih bang khawng debate ka ngaih laitakin Pasian man pen koi hi ding hiam cih pen ken a nak ngaih mahmah e. Mangkam ka thei lo hang, ka theihna zahzah tua dan a ngaingai e. Tua in ah Pasian zong i biak pet le a man bia ding, i sihpih le zong sihpih ngam ding, tua kei idea hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi kam ngen maimai zui kawikawi lo, delh kawikawi lo ding, tua pen i mihing nuntakna sung ka kikhentat pen hi. Tua ahih manin nak takpi in lungdam ing. Tuni pen Sianhuai nun hong sawm in, hong sawm ciangin kei zong hong sawm le Topa lemsak hi ci-in ah, tua pen a lemsakna pen a mang Topa hi ing. Cici pen sifai pen tetti pang nai lo dia. Ka lawmnun ngah nai lo ciangah khat in ngen leng khat a lang bai kibia leng sei lo a cia khat in lek de, khat in lek de ciangah ka lawmnun a ngah khit ciang kam bek a tetti pang di ci ka sawm dan in a man ngah nai lo, lem nai lo ciangah. Tua ciang Cici pen si bel no zong a mangkam a thei vak om din a hiang thu a phite ka si le a lai-a hong lel hin a khiatna thei lo a hong tam mahmah dan ahi ve. Maw, kei pen Sia Kam Kap in a ngen lianlian, tua lian zong en zong a mangkam zong a khiatna thei lo khin a mah hong ngen in kiciamna khauh peuhmah hi. America te, America ngamah me hong na khiat kei le vei thum bang khia kei le zong kihawlkhia dan hi ve. Tua i kiciamna, kiciamna omsak hi ven maw. I khut hong lamsak in ah, tua ciang i lungtang khoihsak in, i veilam hong lamsak in. I kiciamna pen mangngilh kei vong uh ei, khauh pai peuhmah hi. America te citizen ngah pen bel Kawlngam ah bang maimai hi kei. Kawlngam ah bel zum a pai hong thosak ziau in, matpung ten ngah ziau e. Kiciam zong khat zong lo, tua dan a tho ziau. Tua dan in hih lai bel thupi sa mahmah ing. Leitung a bel hih dan a citizenship ngah nading pen kamciam zong thupi sa ing, khauh sa ing. Ngal kap tu, ngal na kap ngam diang ci, kap ngam e ci pah kul e. Sa hong kipia leh na tawi ngam diam diang, kiciamna nam 14 hong pia. Tua in ah thupi sa mahmah ing. Tua ciang zan in zong me khia ding hong sam in ah, ken a kat tho nai lo ka ciang khia thei lo. Ka lawmten khia thei in amau zan in, kei pen kam na munmun ah pen kumpi thu mang ding, makaite thu mang ding. Ka innkuan sungah zong kei thu innkuanpihte nong mang ding. Amau a nuan bangbang zong ken mang ding ci dan a kei ngaihsun maw. Tua bang idea neih kul e. Kei thu zong ka tate ka tute nong mang ding. Amau a nuan bangbang zong ken mang ding na ding ci dan a. Tua dan in ah nak takpi in lungdam ing. Topa'n thupha hong piaksak in ah, meltheihte zong no kikhopna awl liang a nong pai uh ahih man nak takpi in lungdam ing. Nipi ni pen a bai het loh pen kikhop ni kituak in ah hong sawm taktak teng pai hi uh te. Topa'n minthanna tang ta hen. No zong kikhopna nei hi in a hiang a, nong itna tak uh leh nong sawmna tak uh leh nong deihsaknate uh lian mahmah hi ci ka muh ciang nak takpi in lungdam ung. Ko lam pan cintakna khat zong om kei a hiang Topa'n nong painate uh dahsi ahi zong bang ahi zong a zah tampi nong suk hen. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua leh kei tua ka la pen i vekin din sansak phot dih ni leh. Tui phot tim cin a lot ngah uh hia? Lot ngah hia? A la bu nen sia lo maw? Tuang na sei a nang. Support nin tua ciang kei hun a beisak ni leh. Hello, hello. Tuivawt cimin dangtak mite a lungdamsak, bawlsiatna thuak lungkham mite, hotkhiatna lampi tawnin hong paikhiatpih ciangin, hong paikhiat, lungdam lua-in, lungdam lua mangmuh bang tua bang ngeingei, tua bang ngeingei, sihna le hell panin Topa'n hong honkhia. A mite hauhna ka Om nawn lo maw? Om leh ang ding ngam vo. A le bangbang i zon ah ei Zomite thutak tak tawh a kinungta Zomi i phadiak a, i lungdamnate zong khat veivei a hong letluatte zong lungdamna khitui malte zong a tak thei zel mah ahi hi. Ciangin ah hih dan lungdamna liante tangzamin i bangkua sung le i pawlpi tangzamin ah i sep hun ciang i phawk tam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih thute a kipaikhial hi lo ahi cih gen nuam hi a. Sianhuainu in ah kei tungah hong pulak phet in ah, bangbang ahi zongin ah nang koici sawm na hiam ka cih leh, Nipi ni lunggulh ing, bawng ka go ding hong ci in ah, tua bang ahih leh upate bawtte damin zasak phot ni ci in ah ka na kuppih ahi. Kei kiangah hong zaksak masakna hang a dang hi lo in ah, pawlpite bawtte in ah nopna dahna mawhpuak hong piakna le tua zang dinga canvo hong sehna hanga kei tungah hong gen masa hi cih tua khat hong pulak kik nuam ing in, picing ka sa a, ettehtak ka sa a, ama bangkua sungah u le naute sungtangin a va pai ciangin aman na hehnem zaw in ah na thapia zaw cih pen Pasian kiang pana thahatna a ngah ahi hi. Halleluiah. Tua pen thupi sang kha le, i hunte nunung lam hisak ni in tu in ah pawlpi lam pan lungdam pulakna ahi zongin i ci diam aw, pawlpi lam pan vai khat om lai kiukiau i man ah, tua khat hun a nei lai suak hangin, bang bai zon ah, Sia Tuanpu, la RP pa Mang tawh zang ding ah, amah i samto ding a, in Sia Michael tawh, senior pastor pa tawh hong kituai uh hen la, a nunung penpen ah senior pastor Reverend Michael Lian in thungetsakna, tuni lungdam ko bangkua deuh ta ding ah thungetsakna nasia takin hong makaih suak hen la, ankuang a ding tawh hehpih phatna hong zom suak leh cih zong siapa canvo a gen suak hi hang in ah, tu in ah Sia Tuanpu in ah hong makaih le maw. Khut beng dih dih guai. Amen, amen. Kha le tuni lungdam kohna thupi mahmah in ah, mihing khat le khat tungah zong lungdam kiko leng a thupi mahmah hi in ah, tu-in ah ei le ei tung midang tung khat ah lungdam koh hi lo in ah, Pasian tung ngiat ah lungdam ko in ah, a lungsim sungah bangzah takin ah lungdam ko khin ding. A ngaihsutna bangzah takin ah Pasian kiangah, Pasian angah tung khin ding cih pen ngaihsutsak thei hi hang. Tua pen Pasian tunga ding ah, Pasian tawh kizopna ding ah nasia mahmah khin hi napi in ah, pawlpite le u le naute tungah hih bangin ah biakpiaknate sungah lungdam kohna lianpi, nek le dawn, ankuang luina khawng tawh nei to lai cih pen tuni in ah Pasian piak taktak le Pasian ompihna taktak hi ci-in ah, Pasian in ah a lungdam kohna biakpiakna pen hong sang takpi hi ci-in ah, teci i pang hi. Topa'n Nu Vungte, Sianhuaite unau Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi in ah lungdam kohna lahna ci-in ah kinei thei in ah, tuate sungah pawlpi kum khat sungah pawlpi i huam, pawlpi i let deuh pawite om in ah, tuate sungah a omte lungdam kohna hong neite lai kipia ahih manin ah, tuni in ah zong Nu Vungte innkuan laipi khat zong i pia nuam hi cih tua pawlpi i nasepna khat hi. In lungdam kohna bel om ci ni inah, a yang hih pawlpi i pawite tawh a kituak lote pen hih lai pen kipia lo hi cih tua zong pawlpi i theih ding khat ahi hi. Tua ahih manin ah kum khat sung inah nga vei guk vei bang hiam maw, pawlpi i let deuh om inah, tuate ah kipia hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua tak ciangin ah tua tawh kituak inah lungdam lahna inah van nengno khat zong kipia hi cih tua a kilak hi hang ei. Tua ahih manin ah kei bang in a deuh diak inah Nu Vung Sianhuai nu Pasian inah ompih mahmah, Pasian in a vai, a lungkhamna, a ngaihsutna khempeuh dena i gen masak bangin ah ompih mahmah, a leitung in ngaihsun lehang pen bel kei bang, kei ngaihsutna bang hileh a kammal khial ahih khak leh na na ngaidam unla, i theihsa hi, hi maw kai ve. A nuntak zia ding, a tuah thute, a phulkhak thute i theihsa hi. A man tuate gen nawn vet lo inah ci phial ni ei. Tua gen nawn lo, ken zong thei. A nuntakna koi ci ciang om ding ci pen thei. A yang a man gen nawn lo inah Pasian tawh a kihona bek gen zen hi ve aw. Pasian bekbek bulphuh zen hi ve aw. Tua pen thupi mahmah, etteh huai mahmah khat hi. Nidang ciang i theihsa hi. A dang gen nawn kei un. Amen. Hong khauh pai lua hia. Pasian thu bek gen un. Mainawt zaw hi hang. A dangte pen i nutsiat, i nutsiat siat lam ding hi. A dangte gen nawn lo inah i phawk zongin i phawkna bei lo ding hi. Kipaih theih om lo hi. A yang hing suahsak lo nawn lo ding inah i gen nopna maw, na na telsiam un. Hing suahsak, no suahsak kik nawn lo ding inah tuate kheng ta hang. Pasian in kei a dinah lampi lungdam koh dingin hong heisak hi cih pen tuni inah inntek nu tungtawn inah tha ngah mahmah le thupi sa mahmah mawk kai ve. Tua dinah masuan khempeuh zong Topan tavuan la dinga, Topan angvan den ding hi cih tha pia nuam mahmah hi hang ei. Lungdam ei, tua teng a met dok ci ni maw. Inah Sia Michael, siapipa hong kahto hen la. Hih takah a laisim lehang Certificate of Appreciation, local pawi thupi mahmah 2023 mid-year tawh kituakin Nu Luan Sian Vungte innkuan in pawlpi bup a nong vak na hih manun lungdam kohna laipi Jesuh min tawh kong pia uh hi, cih hih dena ka sim pen hi. In Nu Vung hong kahto hen la, Senior Pastor Sia Michael in hong piaksak inah, hih lam maw. Kam Siam Lian te na da diang ziahziah hen aw hi tangah maw. Khutbetna tawh muak ziahziah lai ni ei. Lungdam mahmah ei leh. Sia Michael inah thungetna ahi zo inah a vai teng a man hong len to leh. Lungdam ei, Topan na lianpi tak sem dia lungdam ko dia Topan thupha hong pia man lungdam huai ka sa. Pasian hehpihna phat hang. Pawlpite a banban inah lungdam ko ko mai dia. Den inah si, Pak Kang mai inah ama idea tampi tak nei in maw. Good idea. Halleluiah. A yang Vung Ngang a pen good idea. Good idea le good idea innkuan sung om in lungdam in Pasian hehpihna ko phat. Ei good idea ko gengen zong thupi mahmah a yang na. Good idea i tak ciang i lungsim sungah nuntakna taktak Topa nong gualzawhpihna pen lungdam ko biakpiakna hong paipih ten keimah hong pahtawi ahi hi ci. Amaute kei man ka honkhia dia thupha ka pia ding ci maw. Halleluiah. Topan mintha i biakpi in dingin ah, amau hih laitakah Vungte, Pa Kang Maite innkuan hong pai henla thupha pia ding hi hang. A maban uh Topan a honsaksa Jesu min tawh honsak in thupha pia ding hi hang. Tute tate in ah Topa thupha ngah a, Topa sungah lungdam biakpiaknate a zang thei den dingin, tua a zat uh Topa thu pen amau innkuan zang suak dingin, naupangte mah pilna, siamna, cimna nei a, Pasian thu sungah nungta ngiat dingin. Tuni-in ah good idea zong tampi tak om mah ta leh, God idea tawh nungta dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Vekpi in thungetna den ken a tawpna, ankuang thungetna hong nei leng no an na thei ding. Halleluiah. David, thungen ning ei. Amen, Topa. Halleluiah, amen. Topa ka lungdam. Nangman hong tonpih a, nangman hong tonpih hi. Topa, halleluiah, amen. Topa sianuaite, Topa unau mahmah zong, pilna, siamna, cimna, sangkahna zong Topa, mipil misiam mithupi dingin, Topa Pasian aw, tuni-in ah halleluiah, tua dinmunte zongin, hih vungin Topa, tuni-in Nu Vung mahmah zongin, halleluiah, Topa Pa Kang Maite innkuan, Topa Nu Gote in, halleluiah, Topa Pasian aw, amen. Joseph in ah a tate min guak a, Manasseh phuak a, Ephraim phuak takte, ka pa innte ka mangngilh, ka pa inn a om laite a mangngilh a, a gentheihnate a mangngilh khop dingin thupha na piak mangmah in. Tuni-in a tate innkuan sungah Topa, tuni-in lungdam ko biakpiaknate hong zang a, halleluiah, Topa, a sumna a bainate zongin, tuni-in Topa Pasian a lungsim ah nangmah i kalhna, nangmah i idea tampi takte i sungah om ahih manin ka lungdam hi. Nangma thu sungah nungta, biakpiakna nuamsa a, nuntakna nuamsa a, amaute Topa aw, nangmah loin kote bangmah ka kalsuan kei uh hi, thei kei uh hi. Nangmah loin ka suak thei kei uh hi. Nangmah tawh Topa tonkhawm na tate tungah thupha nong piak gualzawhpih nang le, tuni-a Topa hun zanna a kipat pan tawp dong na gualzawhna thupi tak bek tham lo a, local conference Topa hoih taka hunte nuamtak nong zatsakna tung lungdam hehpihna kong phat uh hi. Tua bek tham lo Topa, tuni laitaka tu tawh kituak ahi a Topa Nu Vungte, Pa Kang Maite innkuan sungah lungdam ko biakpiaknate, an nek tui dawn Topa, sa si luang a, sa go a Topa, biakpiakna hong luinate nangman etsak maitam a Topa, biakpiakna bang sang a thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Ka nek ka dawn uh ciang taksa le kha lamah cidamna suak a thupha nong piak ding deih kawm le, hunte Topa nong zawhpihna tung lungdam ko in, sisan manpha tawh lei, hih na tate innkuan le hong pai mimal khempeuhte tungah thupha namkim tawh hong phuk dingin, Nazareth mi Jesu na min siangtho na hehpihna ngen in, lungdam in nangma tungah Topa lungdam thu kong ko kik uh hi. Amen. Topa minthang zang in. Na vekpi un an kam le uh na khut tek uh tawh. Na kam tek uh tawh ne vu. A le, nuam hang ei le. Inn pualam pan lut ia maw, i an nek dan ding, inn pualam pan in ah, tanute na lai ni in ah, na awngsak in cin. line in kigual in ah, biakinn dailim sungah sungtang in ah, biakinn dailim sungah ante ne khawm ding hi hang. Tua kigen kik pak hi hang ei.